Good morning mga kabukid. Kaning dinhin dapita mga kabukid sa atong gikuralan hinsampong na niya mga kabukid. Kaya na po niya ato ang pasampungon mga kabukid ngadto sa ubos. Ito ay kural na gisugdan po dito sa pikas. Ito na to takdo gikan diri Yan sa puno ng mangga papunta sa baba. Yan naman ang ating humnon. Diri ang mga bukid ato na po nasugdan mga bukid nantay aging gamay diri ang mga bukid manguha patag dugang pud na mga pangpuste. Yan mga bukid, yan nakapanguha na ta, nakadugang-dugangan na. Ayun mga bukid, tapos na natin tong part na ito mga bukid. Yan, doon lang sa kabilang side ang kulang. Ito lahat okay na mga kabukid ito. Yan. Yan, sawak sa kabukid. Natapos din natin dito bandang ito. Yan. Saka dito. Yan, okay na lahat yan doon. Hanggang doon sa kabilang side. Bali doon na lang sa bandang doon sa baba mga kabukid ang kulang. Mandri kakao naman natin gagamitin doon para babuhay talaga pang ano naman yan utlanan. Yan mga kabukid. See you next videos natin mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all.